ole tu jingka sabat jingka khowa pha ei mu sauvin tu kumsunga dinga alhanga channa sabat ma sapen ahitan thali sung vanoi leisi boina hi le gaw leng la tam ta la a konin ei hoi da bovin tu chana ei pui hoyuwa ei pui hlungwa ei pui gal kayuwa phat phai piwa Israel te mi thing pa yaw chu thangwa na sang pen ipema sawin hi hallelujah we ole tu jing ka phat na hin I chen naw gam sung I khol jin naw leisi na hi vanoi leisi mi hem te chon dan hi chi ho hin I chana hi I su boya I ho I chana hi kai mangham ti hi thiam khat a veleu hen ti I hi win hi chi dinga iki mapui sa dingo chun thim gaw Jeremiah kiti Jeremiah bung somna chang khat apat ga sim hi ti win Jeremiah bung som chang khat na chun vo Israel in sung mi te nang ho dia Yahweh thu si hi chi hinga yuwin Yahweh in hiti na se nam tin vai pi ho lam tha chu ki hil thim dawin lam chule wana mel chi na ho jeng in zong lungthoi dawin I zenemi ti le nam tin vai pi ho chu hi cheng sia chu alung thu yuwi aji chu mitin dingin apu chon apa chon ho hi abon cha thu zu jing a hi pa na thu thing sim doi chan che wadin phat thei bu piu hen hallelujah we Deuteronomy le khabu ivet a hi le to iga sim do to ki banga chun Yahweh in kanan gam na lu ting wa hi le agam sunga na cheng amor mi te hit mi te jebus mi te ho ama ho pathin ho hon ho thelo dingu ama ho to nagi chen hel thelo dingu nanu me uzong ama ho ji dinga na pe thelo dingu no ho jong ji dinga na la thelo diwe ti leu hin Yahweh in phatin na ga in hi izene mi tia le pan apu thu hi corrupted hi de ham polluted hi de ham hi pana phalpo na hi thing ta ama thupi banga kalsun ding ti hi pan ade lam chu hi na hi hin la hi chi banoi le si na hin I chen naw gam sum ti dham ei sanga ta salam hian lang thagaw lam hi zong le e ho sanga anama sa zo a hi lawale nam len zo ti dham ana ching zo na thim zo ho hi chi ho vet ton ti dham hi chi ho bol hi chi ho sei bang banga sei hi chi ho ne bang banga ne ti hi mi hing hin I chi pi ma win I ching ma win ki von dan jeng zong chu ti chun mi a ilawin e ho sanga nam len zo ho ki von dan ho a hi lowa hi le ham le pau jeng zong ti chun ilawin a hi hin la tu ni khwa focus I bol no mu chu ho lama sa kho hin leleban sempa Israel ten an ho pau Yahweh I ho na wa hin Abraham te Yitzhak te Jacob ten an ho pau Yahweh I ho na wa hin vanoi le si chon dan akize lu tam ta omin hi chu ho hi hi chu ha pan a hi ki koi kang diu hi ti hi tu ni khwa I message chu hi na hi chi dinga chun khat particular ta in ti dam I sei no mo win hi chu phiam tia hi le pen ni kho birthday ki ti hi na hi birthday ki ti hi pidinga ki mangham thupi ta ine mangowin alenin jong I mangowin anewin jong I mangowin birthday ki ti hi ipizi hoya hung ko na ipizi aki manga hi ham ti hi tu ni kho hin them khat sei leo hen dei ka sa in aji chui phiam te ale ise bangin vanoi le si chon dan khat ong hi ji chun kol le vai jong milim ho pan jong milim lo ho pan jong Bible zui pan jong zui lo pan jong koi ho bung hi jong le vanoi le se nin achi pi hi ji chun nang le ke jong a effect nang le ke jong a su kha thil a hi na hi hi chi le si nai len sung hin for example in education school ka yu win vanoi le si na koi hi jong le milim ho pa hian nang milim lo ho pa hi jong le school khat ai ka yu win ai lo al health care doctor ki vet sa win cha ong chun
hole bi a ki dai dan nom lo ki thet nom lovin hiti chun health care I movin te bang hin sorry vanole se nen a thang pi a thang hona a chi pi khatna iga pan kha naw tam taw mi na hi hila tu ni khwa I sei no mu chu hi cha iga pan kha naw la a mi la a iga pan naw a ko na chu I ho effect he thagaw lam effect he I pi umam ti pa hi a hin hi chu la chun tu nia hi birthday chung chang hi sei diu a hi na hi birthday incident ki mu masat na pen hi Bible sunga birthday masa pen hi Genesis lama ana uma hitan hi chi chun achom lama ga sei dinga chun a hi lawai le chom ta ga la dinga chun Genesis lang pi a birthday ki man na Bible a ki mu hitan hi chi a chu hong jong birthday I manu chu EPC am ti hi lungel hung hi pai le kilomi na hi hin la a incident hi seilo theilo khat hungumin EP incident a birthday na ki mangham ti pa zo hi ilungel wa inei diu deum ka sa na hi incident birthday incident masapen hi koi birthday ham tile Pharaoh birthday hi nahi Egypt leng pa Pharaoh birthday hi nahi hi chi hi vanole sit history azong birthday record masapen hi nahi nidanga vanole sit history a birthday ki man na birthday celebration ti dam na birthday lok na ki pa pi na an kong lui na golwa bol na birthday chung changa ki pa gol nok bol na kiti mong hi record ana pon malaya chun record ma sa pen chu to Bible a ma hi a hi in hi ji chu Genesis bung som li na chang som ni na a hi nei Bereshit lekhabu bung som li na chang som ni na chun Pharaoh birthday ong hlung in a hi le hi chini kho chun Pharaoh in ane simpa ama ne le cha mo pu na nei pa a khai le in a hi ti nei Pharaoh in asopa athani kho record na ding in birthday ni kho ahungum khatan hi hi chu incident masapen hi in Bible sunga Genesis Bereshit lekhabu bung som li na chang som ni hi nahi hi chi ba na chun birthday ki ti mong pian ni kho a ki pa gol nok bol na mong khat cha ki mutalovin ahung to pe in Bible pum pi ahung ki sunin aki chai na lama ki pa na thu pha Mark bungup na ahung ki muki nin hi chi chu koi birthday ham ta le Herod birthday hi in Herod birthday ni kho chun John Baptist lu akitani nahi John Baptist Yohanan Hamad Bill lu akila nahi chin ho hin ije chun birthday incident ma sa pen Pharaoh a hi in ani na le anukha pen Herod a hi in Pharaoh birthday ni khon asopa aki khaili in aumin Herod birthday ni khon John Baptist lu akila na hi hichite ni tailo hi birthday ki man na birthday celebration ki bol na agi mo po na hi ole hichite ni thusim hi itabangam te ale Pharaoh hi leng lin an hi in a history a chu tidam athusima chu pien ni ko kiti hi ipi pien ni ko am tele ta sa a anu oi sunga ko na pien ni ko hi poiti nahi Pharaoh pien ni ko kiti pen hi ta sa a anu a ko na ahung pien do ta sa ahung pien do pa hi se na hi po in ahung pien zo wa lal to na ahin loading Pharaoh a ahung to ding Pharaoh kiti chu Egypt te leng ti na hi ne min chom ama hoi mi mala personal name ane yuvina hi hinla Pharaoh kiti hi leng tina a hin hi hi chi Pharaoh hi na pa zu a hin loading ti nga hi lal to na hin loading ti nga hi le sorry a hin lo ni kho chu coronation abol new lalukhu a hu pi new apa ham khat bana ama lenga ahung to ni kho chu hi chi ni kho chu ama hi mi hem hi talovin pathi na hi tai ti hi ne Pharaoh chu pathin hong su in lenga hi masang sia chu pathin cha pa mai hin pathin din mun alhung zo poi ti vi na hi hin la lal to na hung lo ti nga hi le pathin din mun hi ji chun hi chini khwa chu
reincarnate amai hung pieng ko na hitan mi hen hina ko na hi pathian hina hung pieng hi tin hi chi coronation day chu hi chi lallu ku aku ni kho chu hi chi ni kho chu birthday na simu vi na hi ta sa hung pian pa chu asim po vi na hi hi chi lai khanga chun leng party tai lo hin koi machan birthday ki ti hi anamang po vi na hi ana goal nop ana ball po celebration ana ball po vi na hi leng bo in celebration ana ball win ti chun hung che to win Yashua le ya alen lai khang Herod in birthday amang eti izo I say you Mark gum na ai wale ki pa na thu pha Matthew le khabu azong ki mu in hicha jong chun leng din muna ding million milal ti tai lo in birthday ki ti anamangai po vi na hi celebration hi milham nang le ke ta bang ho ahi lo wale sepai mai ham ahi lo wale khosung gam sunga dinga khochaga ho khochaga dang ho chun birthday ki ti hi ama ho man pha ding in jong anangai to kho povin birthday ki ti anamangai povin hi hi ti chu athu sim a background thu sim ana ome ti hi vanole sit history le khabu tam ta mu thein ana ome hi ahi le iti dana chu tu khanga hi vanole se nin a haw a vayum lo a le na neum lo anei lo lo ahi the ahi mo lo birthday man te ding ti hi hoya hong kun ham ti pa hi tu ni kho ai isei do thei chanu sei leo hen I het thei chanu I mu pha chanu sei leo hen ti hi a hi nei ole hi ti chun vanole se hin birthday celebration ki hi koi gam hi jong le koi nam hi jong le koi ho hi jong le malaya chun khanglui lai pe chun birthday celebration ki ti nom be se pon leng te bo na bol ve ti hi ong hi to ve nei hi chi je chun bible sung je nga jong nang le ke jong pa yawe in ama holdinga e ko now hi chi chi na long pi dinga ki hil na ding ki pui na ding ki pho na dinga e pe u hin na le khabu hin na hu a tha khum hi chi yawe le khabu sungin jong pen ni kho ki ti khat cha na record po na hi ana poimo hi hen lang pen ni kho chu celebrate bowling pen ni kho a chu golwa gol no bowling an kong lui ding lam na ding happy birthday to you ti sa na ding ti pan adei lam hi hen lang hi le record khat be nom ding hi Adam apan in record khat sa pon Abraham pon Isaac pon Jacob pon thiam gao ho a pon Yashua amata jeng jong direct in statement in hi chini ho he ti record date anaki pe pon hi la hienge bible sunga ko na chun Abraham chu kum chu za na he ti ai le kum chu za na hi a chu ama hi ahin ko la mangin om tai ti a hi le cha para chun apin kum apin ni ho lo thei wang a hi ma na hi bible phata isima hi le I ma cha chu akisel wang so pon het moding so pon hi Yashua pin ni ho ta ba jong ani ho iti tha ping hiya iti ni ho api kham ti phata het thei no mi na hi hil apoi mo lo je chun direct statement poi ti thu hi hi ke chun pan birthday gi ti ni ho hi na poi mo sa poi ti hi avelin iga sei do nom ki no in hi ole hi chi birthday ki ti hi vanole sen in tu modern khanga hi vanole sen in ihin man the na ding wa abul anaki pat na khat omi na hi hi chui piam te a hi le vanole sit Daniel thiam gaw in ana se bagin vanole sit lo so dingin lengam thupi ta na dingin lengam ma sa chu Babylon lengam ana hi in Babylon lengam bana chun Medo Persia lengam dingin hi chi bana chun Greek lengam ding ti na hi Grecian Empire hi modern era hong ki pat na ding a hi ji jong chu hin tin ana thupi ma in vanole sit history simaile Grecian Empire Grecian age hi khang thupi ta khat ana hi na hi hi chi khang lai hin tua vanoi le sinin pathian za chom ho jong hi chi period apan a hi hung ki thanga ti dam trending hung hi ni hi Greek te hin pantheon ki ti pathian family pathian in sungmi anayuvin hi chi pantheon sunga chun pathian za pathian pa pathian cha pa pathian nu pathian nu chanu pathian nu ti tabang pathian za chom tam ta anayuvin aza asim pathian omin
hi che pathian ho si chu pen thio na ki ti na hi che chun tu lai khang in jong chapang hon jong hi che pathian ho chu them khat khat familiar hi gam tawin thor ki ti ho Jews ki ti ho a hi lo wa hi le Loki ki ti ho them khat khat familiar hi ma tawin hi che Greek te pathian ho chu amon jong vanole sin in jong popularize abol no ma tai ti hi akichi in hi chilam pak chu tunia sei di hi lewen hong sau khadi hi jen chan chan sei hi ti win hi chi pen thion hol a chun pathian nu Artemis ki ti khat no mi na hi chi Artemis pathian nu an ho ama hi goddess of the moon thapi tha pathian nu a hi na hi goddess of the moon a hi in ama hi pathian dang ho Greek ten jong a pathian nu adang ho pin ni kho hi ana chuti be se in celebration ana bol povin hin la Artemis ki tinu a pathian nu birthday ni kho hi lopi tain ana mang jiwi na hi ti hi record o mi na hi chinu Artemis pathian nu an ho na ding wa chun ama birthday ni kho hi le happy chung tha thali ti zo di dan hin di ho mi hi chi leisin a ku na ga Vietnam mu thei ding dan dol ta chu thali li ma hun bem pilin chang tha an sim jiwin hi chi chang tha bem pil chunga chun candle thau mei an tung jiwin hi di chun an ho jiwin hi chi hi tu lai khanga modern khanga birthday celebration birthday cake birthday candles ki ti ho ahum ki patna a source hi chi chu hi ti hi record phatai no mi hi hoya ko na birthday cake ila uham hoya ko na birthday candle ila uham tia hi le Greek ten kham tam ta masanga patna apathian nu Artemis an ho now hi chi rituals a ko na ju tu chana hi birthday cake ki ti le birthday candle ki ti hi hung ko na hi ti hi ken ka ngai dan ka se hi pun vanoi le sin record a nei hi nei izo ikipat na dingwa Bible si mu chu haibil po hi ti ve hi chi vanoi le se te chon dan in chon hi won ki pa na thu pha Matthew ai si ma hi le ki pa na thu pha Matthew bung som lenga na lam chu i vet na hi le pi seyam nang hon na pu na pa teu chon dan na ho sa na lamuwin yawe thupi na na sa nom ta po win hi ti nei ki pa na thu pa Matthew bung som lenga na chang khat apa na chu isi ma hi le Yashua in dan thu sun ho le Pharisee ho Jerusalem ma te ho ko man chun hiti na se ti nei dan thu sun ho le Pharisee ho jun Yashua ko ma hiti na se win nei iti dana na sei zui ten pule pa chon dan halakha ti win na tu lai modern Judaism halakha ki tin iti dana jo halakha palke ohamati win hi pule pa chon dan jo iti dana palke ohamatin ama hi Yashua hi ana dong win hi akhut sok dan akhut sil dan mi pi ho halakha to ki tu lo na dong win hi Yashua na don but na chun na pu na pa teu halakha na ho sa ji win na pu na pa teu halakha min hak ti ding dan a hi in min hak na ho sa ji win yawe thupi na sa nom ta po win hi min hak na ho sa ji win mitzvat na sa nom ta po win hi ti ne hi Yashua na says che chun pule pa chon dan tun Jewish community a jong even ai le tun Judaism ke ti hol jong hi chi lekhabu Torah in ai lawai le Nevi in ai lawa hi le tanak pumpi in hitina sune tilam sanga hi hichilai khanga rabai pa jun hitina na seye ti tradition pa hichi pa joi kho sa na ta na hi hichi tabang chun Christian gam sunga jong chu tabang ma jo hi in tradition America gama hitin ana boluve America gama chun hitin la asave America gama chun hitina ki khomu ve Europe gama hitin thu ase ve ti tradition pa zo chu iche pi vi na hi tu lai khang hin hi chu modern a tu khanga imina iga mu thei thila ko na i se hi sitabanga chun pule pa chona khulang pe atu ni khon jong birthday celebration i bolovin biblical hi po biblical hi lo mana chu i pi
setan ho na lo ma hi lo ale pathian thu to ipiki kal da ham ti jong argument o ma mai na hi maybe not ahin anything iza ka I bolu hi I ho to ki kai mat so ke hi hi birthday man na chun taw na mang ding pastor khat hung ngain ho bung upa khat hung ngai te yin hi jini ho chun pastor ham ho bung upa ham taw ding hi jong le nu le pa te be ham ai lo le birthday nu ham birthday pa be su taw na ki mang hi candle imu ding te ngai le wish ki bola hi candle isem ding te ngai imu ding te ngai le wish ki bol ho koi ko ma wish ki bol ham Artemis ko ma wish ki bol he ti nahi history sun Greek te pathen nu Artemis ko ma wish ki bol he ti nahi hiji chu hi in hiji tradition chu hung chi hi abunga changum lo tam ta I bol hi nahi hiji ho chu hon copy bol hi vin ti hi izen emi ti ai le milim ho na ai kai lu chu ho chu hi hello ka a chu vanoi le sit pom pi hin hiji bible ka choi ni chi sunga pa hi ho ka he tia I sei jing lai wa hi I hello ka wa ju Greek te pathen nu Artemis ho na rituals I bol a hi nahi ama ho na chon ama ho na phui ina zuyu a hi nahi hiti da bang hi igam sungwa tam taw min Diwali a hi le candle wa no mi tamu puja ham khat Diwali piam khat hong kolte celebration Hindu te ipiam khat kut ni khong thun te nga hi le crackers hal no mi tamu mei wa no mi tamu thun jong hodi ta ho ke ti I ho bung chi wa I ho inu wa ipiam khat program khat in ei ting wa le kolte sa nga lights I kho sa vi nahi kolten Diwali te ngai le ipidinga candle wa light ja chom chom wa te ale Diwali ki ti khu Deepavali hin deep ki ti festival of light a hin hi chi kho wa good a hin hi mo ho adinga chu wa good a hi ja chu wa ja chom chom wa hi I lai hon wa good lo pian wa ja chom chom I wa vin I ho inu wa ja chom chom ni wa sa vin I het lo ka vin wa noi le sit te tradition in a zui vin hi biblical lo helin hin hoina mang khaji vin hi hichit banga chu nang le ke jong tu ni khwai birthday I manu jong hi abul abal ju pham te ai le Artemis ho na hi nahi ai le hichi Artemis ho na pa chu iti dara chu wanoi na hin zui ham iti a hi le hichi ki pa na thu pha hin wanoi le set a hin lo su a hin Rome gama the Holy Roman Empire hichi ki pa na thu pha I lunin hichi lekhabu sungje nga jong Rome hobung te hinga lekha thot akimu na hi che chun Rome hobung ana dingin hi chi hobung ahung din a chun Rome leng lin Emperor Constantine in jong hi chi ki pa na thu pa hi ana pom ana sang no min aji chu politically hi chi hi man the hi ti het ji chun a howa a thagau thua lung lut hi lovin hi chi ki pa na thu pa vanoi le sit lo so ding hi ahin mu ji chun aman jong san khata pom khata ana pom in hi ai la manipulate a bolin pollute ahin bolin hiti chun movement khat Christendom ki ti movement khat ahin boleti them khat sei sa jong min ma bana jong hi chung chang hi sei hi ole hiti chu ahung pha na hin Christianity ki ti movement ahung chi in Christianity movement ahung ki pat pha na chun AD zathum le somni lenga kuma chun 325 common era achun Nisia Khopia Rome gam sunga Nisia Khopia council khat akovin hichi council thu na chun hichi ki pa na thu pha phomo jo si Christianoi igiti di hin Christians ho se si chun Sunday ni khwa hi pathin I ho di hi ti thu na zathum somni lenga AD ko machun anabolin hi Nicene Council resolution hi nahi phachom khajo AD zathum le somthum le gup kumahin 336 AD kumahin Constantine mama hin Christmas celebration ahin pani nahi hichima sanga chun AD zathum le somthum le gup ilung thima ngai to ti AD zathum le somthum le gup kum Yashua hi AD somthum le thum kuma thi he ti nahi AD somthum le thum kuma Yashua Golgotha Calvary khaili au mahi in hichi zo AD zathum le somthum le gup
after more than 300 years kum zathum zo nu hin Christmas celebration ki pani nahi so pite ho his Christmas celebration to I piham ti hi I het saw hi zong le tu ni hin them khat I het the din ga sei lew han kanu mi nahi his Christmas celebration hum ki pat nahi piham ti a hi le Rome sepai te di hitan din Rome hi leng gam len ta ong hi pha na hin vanole se lo so hin a sepai te ti daham a hi lawa hi le a government hin Bible sung ma jong akimu in Judea gam jing jong ato phau hi ji chun vanole sit mun tam ta ato pha naw la hin Persia gam Asia gama Persia gam jong ato pha ve na hi Roman sepai ho muntina posting a chi tu lai khang bangai posting a chi na wa hin Persia gama ga kha ho hin Mithras kiti Mithraism kiti ho ha ta in influence ong hi vin hi chi ho wa chun agam sunga hin polu vin Mithra pin ni khu Persia gama anaki mangji chu a hin polu vin Rom gama hin hi chi apa chun pin hi chi Mithra pin ni khu chu chi pi ding a hi ti hi Constantine in jong lungel na ne ye ti jong record ano mi na hi ai pi le hi chi keu se jong chu hi lovin hi chi December som ni lenga ki ti hi winter solstice hi in phal bisunga zan sot ni pen zan sot zan pen ni kho chom ni pen hi in hi chi winter solstice nisa chom chakhat bo suna chom chakhat bo nisa su hi winter solstice ni kho azing ni khwa pa na hin second iza na min ahung sot je min athai ni khwa second iza na mat ni a sot je min a sot je a khang to win hi ti chun summer solstice na hin nisa hi ni kho pa hi nisa sat sung hi ahung sot che nei hi je chun winter solstice phal bilaya ni kho dap ni pen nisa chom ni pen zan sot ni pen hin nisa an ho jiwin nisa pathin an ho win hi chi nisa pathin a ho ni chu Natalis Solis Invicti ti win hi Natalis Solis Invicti ki ti hi phiam pi ai le choi thei ta lo mang thei ta lo be thei ta lo thasam thei ta lo nisa pin ni ho he ti hi rom ten ki pa na thu pha agam sungwa alu masang pi a pana hi ana bolu ana ho ti dham ana chi piu chon dan khat hi nahi hi chin Natalis Solis Invicti ki ti hi to hi chin ho hi to paka Yashua pin ni ho hi su tu a Christmas bowling ti hi edi zathum le som thum le gup ko ma chu leng Constantine hin ana pat do hi nahi kum phabe zo chun ama bana Roman Catholic Church di ham silai khang chun Christianity ana ki ti jengin Roman Catholic Church ong ki ti na hi khonung pe ong hi in hi silai khanga dinga Christianity chun Pope Julius the First Pope Julius Masazo khanga chun Christian pum pi in December som ni lenga hi pakai pi ni khu aman ding Christmas ni khu a hi tin declare na bolin sia pa na chun Christmas celebration hi vanole sin in a hin chi pi na hi that was hi chi chu Yashua apina athizo kumzathum kumzali zo nunglam a hi na hi che chun hi chi vanoi lei se chon dan la a hi ho hum ki bol na hum ki pat na hi na hi hi ti chun Yashua birthday ni kho chu ahung ki man phat hin hi chi nungzu ya chun mi hem pin ni kho manding a hi ti pa hi church sit a hin pan ma sa in hi ti chun ipidinga hi chi mi hem pin ni kho chu mandham tia hi le apina child baptism chapang ahung pina baptize bowling ki ti ho chon dan hin pat jeu chun hi chi baptize ni kho ahung pin ni kho hi ni poimo he ti lam hin ahung chi pi ki nun ti chun banole sinin birthday ki ti hi a hin mang pan taw bin a hi ole hi chi tabang pagan chon dan vanole sit milim pathin ho chon dan hi chi ki pa na thu pha hong sunga hung lut hola neu pen ti ham birthday ni ho iseu hin tabang hin I ho bung sunga I ho thu sei na muna I ho bung ki vai pu na I ho in sunga
paganism milim pathin ho na tam ta hi akizep lunin akisial gu eti hi he the hi chi mai mi apa na chun thili ma chalo the da na ngai tu birthday mai mai jon chu hitchana chu milim ho na to anaki gui zop na hi a hi le ho I bol na sunga I ma chalowa I gelu symbolism za chum chum insignia za chum chum ham le pau za chum chum thu sei la sa dan za chum chum chan khan chan za chum chum ho hi milim pathin ho na to I chana anaki gui zop da dham ti hi ilung sungawa I ngai tu divin de yum isa na hi ole hi chi ba na chun thu poi mo ma khat om ki ni na hi hi chi chu I pi ham itia hi le the satanic bible kiti ana omin the satanic bible kiti sang ha ko som guble ko kuma 1969 kuma hi Anton Levy kiti pan ana su hi in the satanic bible kiti tun jong online version jong mu the di tam to min published book ki publish hel imulowa hi jong le sang ha ko som saki le kuma version 1976 version page 96 a chun page som ko le gup na chu even a hi le hiti na kisuni na hi the satanic bible satanic te bible sunga chun satanic sahu satanic religion adinga ni kho poi mo pen chu mi he khat apen ni kho about day ni kho a hi izen mitia hi le mi he khat chu pathin sanga lin pathin to din mun ki bang a hi ji chun ama pen ni kho chu ama adinga ni kho poi mo pen a hi he je chun hi chin ni kho hi le anok thei pena goldop thei pena hin ho manding hiti instruction to akisu than hi hichi hi itidana hung lut kha ham tale satanic iti ngale satanic iti ngale yawe dodal na thu po satanic kiti tu la ya satanic za chom chom ho chi dan khandan hoi ka het jong hi pun ka lung lut na be se jong hi pun ta le ama ho Christian church in iti da hobung in approachable dan jong hi ka het thim theilo tam ta jong min satanic ho chi dan de hobung din mun hi is in satanic it is anything yawe thupi kala chon na zo si to satanic a hi na hi che chun to satanic bible quote ka hin bol kho na hi izen emit ya le yawe dodal na chona chon ti adinga chun birthday ni kho hi ni khola a ni kho poi mo pen ni kho thupi pen a hi na hi ti pa hi I het na ding wa quote kan bol thu hi che chun wa noi lei se chon dan hin ana chon hi win ti hi ilung sung wa I gelu wa hi chi wa noi lei se chon hin milim ho na I puilu hi ti pa hi hai mi lo diu de yum I sa ja hi chi chu ilung sung wa I ngai tu wa I ngai tu di wa I se yu hi na hi ole Jeremiah bung som ni na chun thiam gau Jeremiah ma sim kin hi ti win bung som ni na chu isima hi le hi tin ana sei na hi Jeremiah thiam gau in pin ni kho chung changa ana thu sei na chun abua ateksa ga sim mong leo hen bung som ni na chang som le thuma pa na chun simpan hi ti ve Jeremiah 20:13 Yahweh Allah savin lang Yahweh chuwa choyun izen emiti le aman thilgilo bolte khuna kunin nelo chalo te hin ho ahu do pe tai ati nahi ahi na no ye chun kidang ta in shokar ti de ham kema ka hung pin na ni kho chu gaw samin hen kanun keima e hin ni kho chu phathei bo chang hi hel hen kapa hi nga nang digin chapa khat aping tai tia thu hung lut pa ama ha pa anaki pa sa pa chu gaw sap chang hen ti levin asai nahi the day on which I was born shall be cursed ka pe ni kho chu gaw sap am di ka hi ti nahi je jun pe ni kho chung chang incident celebration chung chang incident ni isewin khat chu faro birthday ni kho hin khat chu herod birthday hi nahi hi chini kho thil lung chu I pham te ai le thina dan di lo ta ming hin kho la na tol tha na a thung ni hi hi chi ba na chun mun ni ma to isi mu Jeremiah bung som ni na chang som le li chang som le nga ba na chun zop le khabu
bung thum na chang ni apa chang ko sung ku isima hi le to ta bang chet achun nei munni ma birthday chung chang avelin sei kinin khat Jeremiah hin khat Job hi in hi chi pin ni kho hi gau sap inum hen ti hi nei izem de le hi chi vano le se na hung pe no wa hi chon se na hung pe nga chon se na thidinga setan so a pangdinga hi chi vano le se na setan na to na setan thanei na sulang ding bep se wa hi ping i hi ji hin Bible in pin ni kho hi gau sang hen tis hi chi chun sol cha solin mi hem khat chu ahung thi a amun mang lo wa hi le yawe lengam alu lo hil ding hi ti ase na khoi pam dia le hi chi ta sa hi chi thi san hi chi gu le chang hin yawe lengam van gam lo thei lo ding a hi izin mi tia le chon se na hung ping hi ji hi chi chun hi chi i pen ni kho chu gau sa minum hen ti hi Bible in yawe in hin na hu a tha kum thun e hi lu chu hi nei hi chi chun pen ni kho ki pa na ding om pon he nge mi win alo thei lo win i birthday ti dem i pen ni kho chu i hai mil thei pon government record asu anga in even hobung sunga jong baptisma chana le baptisma certificate azong baptismal certificate azong sut lut lo thei lo a hi en che chon recognizable win henge hi chini kho chu le kum hi zat kal hing tan keiman pa hi nga ki pa thu ka sei no me ti ta bangi uma hi jong hi chong chu bol hi in jong a ki ti thei di po hi aji chu he no i pin ni kho hi he hi ji chu hi la hi chini kho celebration bola cake cutting bola candle blowing bola loi ho to la sa homa thin homan homa hi ding pa hi celebration kiti pa hi Bible in aphal po na hi vanole si chon hi ni chi achon chon hi vin ti hi warn e bol a hi Bible sungin ti hi ilung sungwa ingai to wa i het di isabi na hi ji chon tu ni khwa i message chu hi ahung ki patna hoya ahung ki pana hoilai hung de ham ti pa hi i het chin wa i mu chen teng wa hi i birthday manuhin value anei lo keu se hi lo wa i birthday manuhin thina lama e pui the hi ti pa hi he chin diu ta sanu mi nahi hi chi he chin lo ji wai na bol kha naw tam ta jong min tin chi chu pan e ngai da mo vin tin he lo wa su khil chu ngai dam hi de tin hi in la tu ni ho message za a hena sa bol te u ma hi le hena sa chon set wa ngai dam hi lo de hi ti to tha na hi milim ho na hi ke tai lo pathian dang ho hi in idolatry milim ho na bol hi in ti hi tu ni ho birthday man jong hi milim ho na zar khat hi ti hi ilung sungwa ingai to diu de isabi na hi ji chu i het lo ji wa hi ki zan dan hi chu van le se chona chon hi thina lam pi zot na hi dan het lo ji wa hi mi tam ta hin o min jong bola min jong ne a min jong do na ipida ki ne da ki don da da ham ipida ki bol da da ham ti hi ina ngai to kha bi nahi che chun conclusion a happy birthday any birthday chu happy birthday tin wisaki bole nahi why not prosperous birthday why not joyous birthday why not blessed birthday ipidinga blessed birthday kiti thelo ipidinga prosperous birthday kiti thelo ipidinga joyous birthday kiti thelo ipidinga happy kiti ham ti a hi le satanic a hi na lai ta chu hi nei satan man cha hi na lai ta chu hi nei Bible in a say chu cursed heading he ti ka birthday ni ho cursed heading he ti a opposite chu phem ti a hi le happy chu hi nei gau sap ni ho heading pa chu ki pa ni ho he ti hi satanin ilung sung wa hi vanole sin lungel ngai to na hi akhum a hi nei so pite ho che chun keep Bible in episem ti a hi le vanoi to ki ho thei chu yawe a mel ma ki sim da hi vanoi to ki ho thei chu yawe a mel ma ki sim na hi chi vanoi le sin hi ngai lu hi win ya khanan le kha thot khatna John le kha thot khatna bung ni chang som le nga na ju sima hi le hi chi vanoi le sin asunga thilum ho hi ngai lu hi win mi kha chun vanoi le sin angai lu na hi le pa angai lu na chu ama a lo hi izen mi ti le hi chu vanoi le sin hi alo pi na puma mang tha ding hi ti
hi chu hi chu wanu le si nok chon na ho zo hi thu pi lo zo hi so pi te ho ti hi avel avel ikiti min ikichil no bove ole hi cheng chu sei hi ti win het hinglel zia sei hinglel tam tau min tin mol zia sei khil se wal jong tam tau min tin mi hing hi na chi ho chu pan jong ngai da mi hen lang ya swaminin ngai ma thei i sei do kha o ma hi le angai tho zo sin jong ya swaminin ni na ngai themin ni na ngai da mu vin lang ahin la yawe thu to ki to a tu jingka saba ni jingka message dinga pan ap banga sei do kha kamal khat mal ni umai le kam chang khat chang ni ho chu yawe in aza ho zo si ke ma ding in jong ibon chawa ding in ga hoi le ga pha tam ta su ding in phathei bo piu hen hallelujah